تەماشاچیلێ خۆشەویستی دەمەتان خۆش لە واشنتن دی سیەوە خۆشەتنەوە ڕای بەرنامەی کورد کونەکشن هەینی 28 مانگ 5 ساڵ 2021. درودە هەوکارم ساڵە دەمیجار و من جانە دیلان پێشکەشتان کەیم، ئومیدەوارم دەمێگی خۆش وەلمان بوەنە سەر. سڵاڤ و رێز. وەزیرێ دەرڤەی ئەمریکا ئەنتۆنی بلینکێن di serdana xwe ya Misrê û Urdunê de piştgiriya berdewamî û bihêzkirina agirbesta di navbera Îsraîlê û grûpa Hemasê de kir. Raporta peyamnêra Dengê Amerîka Cindy Saine nîşan bi wê yekê dide ku tundûtûjiya herî xirab ya Xezayê li dirêjiya çend salan rêveberiya Joe Biden neçar kiriye ku ji berê bêhtir balê bide ser Rojhilata Navîn. Wezîrê Derve Antony Blinken erka xwe ya dîplomatîk berdewam kir ji bo piştgiriya agirbesta di navbera Îsraîlê û Hemasê de. Wî di axaftinên xwe yên li Misr û Urdunê spasiya serkirdeyên her du welatan kir li dor rola wan a girîng di agirbestê de û got wê dîplomasiya Amerîkî li herêmê berdewam be. If we want to avoid a return to the harrowing violence of recent weeks, the countries. Heke em nexwazin vegerin tundî û metirsîdariya hefteyên borî, pêwîst e welatên herêmê alîkarî û piştgiriya hev bikin. Di rojên bê de ez ê rawişkariyê li gel welatên Kendawê û hevparên din bikim bo piştrastkirina ku em hemî di xweşbûn, seqamgirî û kêmkirina girjiyan de beşdar bin. Şareza dibêjin tundûtûjiya herî xerab di navbera Îsraîlê û Hemasê de rêveberiya Biden neçar kir ku bala xwe bide ser Rojhilata Navîn, tevî ku wî dixwest bi kêşeyên navxweyî mijûl be, wek rizgarbûna ji pandemiya Covid 19 û weberhênana di jêrxaneyên gelek beşên Amerîkayê de. Çi kêşeyeka tekane ya siyaseta derve li vir nîne ku di nêrîna Joe Biden de girîngtir e yan jî metirsîdar e û ji serokatiyê û nêrîna giştî daxwaza çareseriyê dike bêhtirî krîzên ku ew li ser asta navxweyî rastê tê. Rojên Sêşem û Çarşemê Blinken bi hejmarek serkirdeyên Îsraîlê û Serokê Filistîniyan Mehmûd Ebbas re kom bû û bal kişand ser ewlekariya Îsraîlê û alîkariyên mirovî ji bo Filistîniyan. Şareza dibêjin armancên rasterastên Blinken ji bo şerê demdirêjê Îsraîlê û Filistîniyan sade ne. Renge armanca rêveberiyê ew çareseriya du dewletan be. Lê wê nabîne wek tiştekî pratîkî di demek kurt de. Ew bêhtir balê dide ser çespandina aramiyê piştî kiryarên dijminahî li Gazeyê. Ew behsa ji nû ve vekirina konsulxaneya giştî li Orşelîmê dike. Diyar e ku balyozxaneyekî nû ji bo Îsraîlê dê bihê destnîşankirin. Ez bawer dikim ku ew dixwaze her du alî dest bi diyalogê bikin ku bi dirêjiya salan sist bû. Di encama 11 rojên şerê ku bêhtirî 250 kes kuştin û piraniya wan Filistînî bûn, şareza hevbîr in ku alîkariya kêmkirina zehmetiyan li navçeyên Filistîniyan dê armanca sereke ya Amerîka û yên din be. But we are going to try to do what we can. Lê em dê hewl bidin tiştê ku em dikarin bikin ji bo kêmkirina girjiyan û gihiştina alîkariyên mirovî li derveyê alîkariyên ji nû ve avakirina Gazeyê. Ew zehmettir e ji ber ku pirs ev e ka em ê çawa Gazeyê ji nû ve ava bikin bêyî ku em sûdê bigihîne Hemasê. Ew kêşe di sala 2014 de çareser nebû, dema ku vêranî gelekî mezintir bû. Ez bawer dikim çêkirina wê vê carê jî gelekî dijwar e. Di serdana xwe ya Orşelîmê de Blinken got pêwîst e serkirdeyên her du aliyan jî rûpeleke baştir vekin bi riya çakkirina rastîn di jiyana rojane ya xelkê de li Îsraîlê, Xezayê û Kenara Rojava. دیارە هەڵبژاردنی هەر 4 ساڵەی سەرۆککۆماری لە ئیراندا کارێکی تەندروستە و ئەو هەڵە بۆ هاوڵاتیان دەڕەخسێنێ بۆ ئەوەی نوێنەرانی خۆیان هەڵبژێرن. چەند ڕۆژ لەمەوبەر ئەنجومەنی خبرەگان کاندیدەکانی ڕاگەیان و بۆ تاوتوێکردنی ئەم بابەتە دکتۆر ئازادە محەممەدیانی شارەزای پەیوەندیە نێونەتەوەیەکان ڕاستەخۆ لە تورکیاوە لە ڕێگای سکایپەوە لەگەڵماندایە. دکتۆر ئازاد لە سەرەتا خۆشاتن بۆ بەرنامەی کورد کۆنێکشن. دیارە هەڵبژاردن لە سیستمێکی دیموکراسیدا کارێکی تەندروستە، بەڵام چۆن دەڕواننە هەڵبژاردن لە وڵاتانێکی نادیموکراسیدا وەکو ئێران؟ ئایا وەکو دەوترێ ڕۆکەشیە و بۆ چەواشەکردنی هاوڵاتیانە؟ سڵاو ڕێزم هەیە لە خزمەت خۆتان و بینەرانی بەرنامەکەدا. دیارە وەک بۆ خۆتان ئاماژەتان پێکرد، هەڵبژاردن لە وڵاتێکی نادیموکراسیدا وەکو ئێران ئەو. ئەو شێوەی کە دەبێت لە وڵاتێکی دێموکراتیکدا هەڵبژاردن نوێنەرانی خەڵکی ئاکامەکەی هەڵبژاردنی نوێنەرانی خەڵک بێ دیارە لێی ناکەوێتەوە. کۆماری ئیسلامی ئێرانیش هێندێک دامەزراوە و نەهادی دێموکراتیک بوونی هەیە، بەڵام نە یاساکەی نە شێوەی بەڕێوەبەری ئەو وڵاتە ئیزن بەوە نادا کە هاووڵاتیان لە کەش و هەوا و دۆخێکی دێموکراتیک و ئازاددا بتوانن نوێنەرانی خۆیان هەڵبژێرن و لە ئاکامدا دیارە تا ئێستاش لە ماوەی 42 ساڵی ڕابردوودا دیومانە هەڵبژاردنەکان ناتوانن گۆڕانکارییەکی ئەوتۆ لە ژیانی خەڵکی ئێراندا بەدی بکەن بۆ چون هەر پێش ئەوەی کە هەڵبژاردن دەست پێ بکا نیوەی کۆمەڵگای ئێران کە ژنانن بۆ کاندیدابوون لە هەڵبژاردنی سەرۆک کۆماریدا دوور دەخرێنەوە پاشان باقی مەزهەبەکانی دیکە بە غەیرە شیعەکان لە ئێراندا تەنیا ڕەجۆلی سیاسی وەک تەعبیرێک کە شورای نیگەهبان لێ دەکا ڕەجۆلی سیاسی و پاشان مەزهەبی شیعە دەتوانێ ئەوە ئەو ئیزنەی هەیە و ئەو مافەی هەیە خۆی پاڵێوێ کە کەواتە بەشێکی زۆری کۆمەڵگای ئێران هەر لە پێشدا هەڵدەپەسێردرێ و لە ئاکامیشدا هەڵبژاردن بەو کارەی کە شوڕای نیگەهبان دەیکا و ئەو ڕەدی سەڵاحیەتانە بەشێکی دیکەی کۆمەڵگای ئێران مەحروم دەکا لەوەی کە بە شێوەیەکی ئازادانە بتوان ڕەئی بدەن. دکتۆر ئازاد لە ڕۆژی سێشەممە شورای نگەهبان حوت لە کاندیدەکانی ڕاگەیان کە زۆرتر باسی ئیبراهیم ڕەئیسی دەکرێت، بەڵام دەزانی کەسانێکی دیار و ناودار وەکو سەعیدە جەلیلی و محسن ڕزایی هەیە. لێرەدا کێ شانسێکی زۆرتری هەیە کە بباتەوە؟ دیارە نەزەر سەنجەکان تا ئێستا ئەو شتێک کەوە دەرکەوتووە لەو ڕێژەیەی کە خەڵک دەنگ دەدا کە دیارە ئەو ڕێژەی کە ئێستا خەریکن دەنگ دەدەن ئەو ڕێژەیەن کە پشتیوانانی سوننەتی کۆماری ئیسلامی ئێرانن دەکوترێ بینی 20 تا 25 دەرسەدی خەڵکی ئێران پشتیوانی سوننەتی کۆماری ئیسلامی ئێران و ئەوانە لە هەر دۆخێکدا دەچنە پای سندوقای دەنگدان و دەنگ دەدەن و دەنگی ئەوانیش دیارە ئاکام و ئاراستەیەکی ئیدئۆلۆژیکی هەیە و تا ئێستا ڕەئیسی لەو کەسانەیە لەو دەموچاوانەیە کە ئەگەری ئەوەی هەیە ئەگەری زۆری هەیە بێتە سەرۆک کۆماری ئێران بۆچی چون هەر لە دەورەی پێشووشدا ئێمە دەماندی ئاراستەی شێوەی ڕەدی سەڵاحیەتەکانی شوڕای نگابان و نەهادی ڕەهبەری لە ئێراندا بۆ ئەوە بوو کە بتوانن ئیبراهیمی ڕەئیسی بکەنە سەرۆک کۆماری ئێران کە نەیانتوانی بە ئەو بەشداریە زۆرەی کە خەڵکی ئێران کردیان لە هەڵبژاردنی پێشوودا. ئیران پێوەستی بە کاندید و سەرکۆمارێکی هاوسازە لەگەڵ ڕۆژاوا بە تایبەتی ئەمریکا یان کەسێکی توندڕەو و دژ بە ڕۆژاوا؟ دیارە ئێران حەز دەکات کەسێک بێ بە شێوەی ڕواڵەتی حفزی زاهرێ بکا، ڕواڵەتێک ڕابگرێ، لەگەڵ دنیای دەرەوە دروشمی ئاشتەوایی بدا، بەڵام ئێمە دەزانین دژایەتی لەگەڵ ئەمریکا و ئیسرائیل بە تایبەت ئەمریکا و ڕۆژئاوا بە گشتی بۆتە ئیدئۆلۆژی نظامی سیاسی کۆماری ئیسلامی ئێران، ئیدئۆلۆژیەک کە 42 ساڵە خەریکە سیاسەتی محوەری سەرەکی سیاسەتی دەرەوەی کۆماری ئیسلامی ئێرانە و من پێم وایە هەر سەرۆک کۆمارێکیش بێ ئەگەر سەرۆک کۆمارێکیش بێ و خۆ من دەزانین محەممەدی خاتەمی کەسێک بوو کە زۆری حەز لەوە بوو کە لەگەڵ غەرب ئاش بێتەوە لەگەڵ ڕۆژئاوا و تەنانەت ئەمریکاش ئاش بێتەوە تێزی گفتوگۆی تەمەدونهایدا دەی حەسەنی ڕۆحانیش کەسێک بوو کە زۆری حەول دا ئەو ئەو پرۆسەیە بەرێتە پێشێ پرۆسەی ئاشتی لەگەڵ ڕۆژئاوا بە تایبەت ئەمریکا بەڵام لە ئاکامدا چون سیاسەتی دەرەوەی ئێران هەر لەو فایلە سەوتەی کە پێشتر دەرکەوت لە محەممەد جەوادی زەریف وەزیری خارجەی ئێران بە دەست سەرۆک کۆمار نییە بەڵکو نەهادی ڕەهبەری و سپای پاسداران وەک مەیدان خەریکن سیاسەتی خارجی دەگێڕن پێم وایە لە ئاکامدا ئەوانە حەول نادەن بۆ ئاشتبوونەوە لەگەڵ ئەمریکا. چۆن دەڕواننە ئەو وێژەنگ و فلتەرکردنە کە ڕێگا بە کەسانێک دەدرێت وەکو ئەو حەوت کاندیدە و ڕێگا لە کەسانێک دەگرێت وەکو ئەحمەدی نەژاد و لاریجانی کە کەسانێکی ئەوانیش زۆر ڕۆڵیان هەبوو لە ئیراندا؟ ئەمن پێم وایە ئەو هەڵبژاردنە لێکەوتەی دەبێت، لێکەوتەی ئەو هەڵبژاردنەش چییە؟ ئەوەیە کە حەڵقە یا بازنەی نزیکان و خودیهای کۆماری ئیسلامی ئێران بەرتەسکتر و چکۆلەتر دەکاتەوە. بە حەزبی ئەحمەد دووبارەی ئەحمەدی نژاد و جەوادی لاریجانی کەسێک کە 12 ساڵ سەرۆکی پارلەمانی ئێران بووە و بنەماڵەیەکی بەهێزی هەیە لە سیاسەتی ئێراندا، من پێم وایە دایرەی نزیکانی بەیتی ڕەهبەری کەمتر بووە و ئەوە وا دەکا لە داهاتوودا ئێمە سەحنەی سیاسی ئێران بە جۆرێکی دیکە مەجبوورین خوێندنەوەی بۆ بکەین بۆی کە جەریانێکی نوێش بە نێوی جەریانی ئەحمەدی نژاد ساز بووە لە فەزای سیاسی ئێراندا کە جەریانێکی نوێیە. دکتۆر ئازاد محەممەدیانی شارەزای پەیوەندی نێونەتەوەیەکان زۆر زۆر سپاس بۆ بەشداری لەگەڵماندا. نوێترین هەواڵ و زانیاری. خێرایی و متمانە. لە فەیسبووکی دەنگی ئەمریکا. رووبەرووبوونا di navbera du endamên Kongresa Amerîkî de ew nimûneyeka herî dawî ye ji bêrêziya siyasî ye ku carna di navbera rêkeberên siyasî de derdikeve pêş. Raporta Steve Redish ku Bi Frau Nûrî dixwîne, ronî dide ser vê pirsgirêkê. The house will be in order. ناکۆکی نێوان دوو پارتی سیاسی ئەمریکا لە دوای هێرشەکەی شەشی مانگی یەک بۆ سەر کۆنگرێسی ئەمریکا بە شێویەکی بەرچاو زۆرتر بووە. ناکۆکیەکان لە نێوان دوو ئەندامی کۆنگرسی هەردوو حزبەکەتا دەبێتە کێشەیەکی تایبەتی. لە نێوان مارجۆری تەیلەر گرین نوێنەری کۆمارییەکان کە لە ساڵی 2020 لە ویلایەتی جۆرجیا لە باشوور هەڵبژێردراوە بۆ کۆنگرێس و ئەلێکزاندریا ئۆکازیۆ کۆرتێز نوێنەری دیموکراتەکان کە لە ساڵی 2018 وە لە ویلایەتی نیۆیۆرک لە باکوور هەڵبژێردراوە. دەوترێت تەیلەر گرین لە کاتی چوونە دەرەوەی لە قاتی ئەنجومەنی نوێنەران لە دوانزەی مانگی پێنجدا بەرەنگاری ئۆکاسیۆ کۆرتێز دەبێتەوە و یەقەی پێ دەگرێ لەسەر ئەو شتەی کە تەیلەر بە سوسیالیستە ڕادیکاڵەکان ناوی دەبا. بەڵام ئۆکاسیۆ کۆرتێز وەڵامی ناداتەوە و ڕۆژنامەی واشینگتۆن پۆست دەڵێ تووڕەیی پێوە دیار بووە. دیارە هەندێک ڤیدیۆی بڵاوکردبووەوە، مەبەستم ئەوەیە بڵێم ئەم ژنە کێشەی هەیە و بە ڕوونی دیارە پێویستی بە هەندێ یارمەتی هەیە. ئەگەر بمانەوێت باسی دەستدرێژی بکەین، ئەگەر بمانەوێت باسی هەڵسوکەوتی شەڕانگێزانە بکەین، پێویستە چاوپێکەوتن لەگەڵ دیموکراتەکان بکەیت و ئۆکاسیۆ کۆرتێز دەبێ بتوانێت گفتوگۆ لەسەر ئەوانە بکات. دیبەیتەکان لە دەرەوەی کۆنگرێس بەقەد شەڕەکانی ناو پەرلەمانی بریتانیا قورس نەبوون، هەروەها شەڕەمستیش لە نێوان ئەندامانی کۆنگرێسدا هێشتا ڕووی نەداوە. Did he make those remarks or remarks. ئەوە بەشێکە لە DNA دیموکراسی، دوژمنایەتی، ناکۆکی، تەحەدای ئەوی دیکە کردن و هەموو ئەمانەی تێدایە. ڕۆبێرت تالس مامۆستای فەلسەفەیە لە زانکۆی فاندەربیڵت و نووسەری کتێبی Overdoing Democracy ە، ئەو دەڵێ لە کۆتاییەکانی 1980 وە پێگەی ئەمریکاییەکان لەسەر سیاسەتەکانی حکوومەت گۆڕانی زۆری بەخۆیۆ نەبینیوە. ئەوەی لە ماوەی 20 بۆ 25 ساڵی ڕابردوو تۆختر بووە، دوژمنایەتی نێوان پارتەکان بووە. زیاتر بێزار بووین لە لایەنی بەرامبەر. هەندێک کەس دەبینین کە بەو شێوەیە دەنگ دەدەن لەگەڵ شێوازی دەنگدانی خۆمان ناگونجێن، زۆر نامۆتر و سەیرترن و جێگای متمانە نین. مۆنالینا کروک لە زانکۆی ڕاتگرز وانەی زانستی سیاسی دەڵێتەوە و نووسەری کتێبی، Violence Against Women in Politics، ە، ئەو دەڵێ ژنان لە سیاسەتدا ڕووبەڕووی ئاستێکی جیاوازی نامەدەنی دەبنەوە. بەرپرسانی گشتی بە پێشینەی جیاوازەوە ڕووبەڕووی دوژمنایەتی جەماوەری لایەنی بەرامبەری سیاسی خۆیان دەبنەوە، بەڵام کاتێک ژنان دەچنە ناو ئەم شوێنانەوە بە ڕاستی وا دەردەکەوێت هەندێک جار ڕووبەڕووی ئەو جۆرە توندوتیژیانە دەبنەوە کە لەسەر بنەمای شوناس و ناسنامەیانە. وەکو هەمان ئەم شتەی کە لە نێوان ئەلێکزاندریا ئۆکاسیۆ و ماریجۆری تەیلر ڕوویداوە. ماریجۆری تایلەر گرین بە تایبەتی ئۆکسای کردۆتە ئامانج، هەروەها ئەندامانی تری ناو ئەنجوومەنەکەی کردۆتە ئامانجی هێرشەکانی. ئەوەی کە ئەو پێیان دەڵێت دەستە، وەک ئیلهان عومەر و ڕەشیدە تڵەیب و ئایانا پرێسلی کە هەموویان ژنانی ڕەنگ پێستن، زۆر سەرنجڕاکێشە کە بزانین ئەمانە بەهێزترین کەسایەتی ناو کۆنگرە و بەهێزترین ئەندامی پارتی دیموکرات نین کە هێرشیان دەکرێتە سەر. بەڵام قسەی توند کاریگەری فراوانتری هەیە. Winning the election has to do with getting people who are already on your side. بیرکردنەوەی هەڵبژاردن بەو مانایە کە ئەو کەسانەی لە بەرەی تۆدان دەبێت وەک هاوڵاتییەک هەڵسوکەوت بکەن، دەنگ بدەن، پارە بدەن و دەنگ کۆبکەنەوە. ئەمانە ئەوە دەردەخەن کە ڕق و بێزاری و دوژمنایەتی بەڕاستی هاندەری بەهێزن بۆ هەڵسوکەوتی سیاسی. For political behavior. بەرەنگاربوونەوەی تەیلەر گرین لەگەڵ ئۆکاسیۆ کۆرتێز دەبرێتە لێژنەی ئیخلاقی ئەنجوومەنی نوێنەران. سووریەکان لە هەڵبژاردنەکانی سووریا سەرۆکایەتی سووریادا دەنگی خۆیان دا و هیچ گومانێکی تێدا نییە بەشار ئەسەد بۆ چوارەمین ترم بۆ ماوەی 7 ساڵی تر درێژە بە دەسەڵاتی دەدات لە وڵاتێکی گیرودە بە شەڕ و تەنگەژەی ئابووری. Ew hilbijartinên herî kêşedar bûn, bi tenê li herêmên jêr destê hikûmeta Beşar el Esed û li balyozxanên Sûrî li çend welatan bingehên dengdanê hatibûn danîn. Ew duwem hilbijartinên serokatiyê bûn ji demê aloziyên navxwe yên Sûriya dest pê kirîn. لە 2011 و پێشوەخت ئەنجام دیار بوون. ئەسەد دێ di gera çarêya serokatiyê de piraniya dengan bi dest bîne. Beşar ku cihê babê xwe Hafez el Esed li sala du hezarê girtibû, li bajarê Dûme bi xanima xwe re dengê xwe da. Esed rexneya Amerîka û Yeketiya Ewropî bê nirx û biha da naskirin ku dibêjin ew hilbijartin ne azad û ne rewa ne. Girseya ku me di hefteya borî de dîtî, bersivek eşkere bû ji rexneya rojavayî ya dengdanê re û ew ji wan re dibêje nirxên baweriya we sifr e û hûn deh qat kêmtir in. Hêzên Esed li sala 2018 çekê kîmyayî li bajarê Dûma wî demî di jêr destê opozisyonê de bû bi kar îna. Bi dehan sivîl bi wî çekî mirin û birîndar bûn. Li Şamê jî nîşan hebûn ku hilbijartinên serokatiyê li Sûriya tên kirin. Lê li çend bajarên dî wêneyên cuda hebûn. Xirvebûna herî bihêza dijî hilbijartinan li Idlibê bû. Îro deh salan piştî şoreşa Sûrî em hatine bêjin rejîmê û mêrkujên Rûsyayî ku ev hilbijartin nerewa ne. Bi anahiya Xwedê Beşar Esed dê bikeve pêş dadgehê û qirêja dîrokê. Du kandîdên dî di berêkaniyê de bûn lê ew qet nenaskirî bûn. Lewan Netewên Yekgirtî peyamek dabû Esed ku ew hilbijartin ne beşek in ji proseyê aştiyê. Amerîka û Yeketiya Ewropî jî dibêjin ew hilbijartin ne azad û ne rewa bûn. Û li herêmên jêr kontrola Kurdan ji bilî Firokxana Qamişlo û li herêmên jêr destê komelên diyên çekdarên bi piştevaniya Tirkiya de dengdan qet nebû. Li dervey Sûriya jî rikaberên Esed dibêjin hilbijartin şanogeriyek tinaze û tirana bû û heta ku Esed li ser deselatê be rewşa aloza Sûrî her dê bidomîne. Wefa Mistefa digel dehan xwepêşandiran li pêş Balozxana Sûrî li Berlînê paytextê Elmanya bû û wê wêneyê babê xwe yê zîndankirî bo demê heşt salan ragirtibû. Mixabin, îro ez gelek rastgo me. Careka dî hîviya min winda bû ku babê min vegere. Ji ber ku heta Esed di desthilatê de ye, babê min û 130 hezarin din dê di zindanan de darizin û windayî bin. 700,000 penaberên Sûrî li Elmanya bi tenê dijîn. Li hilbijartinên 2014 ku yekem hilbijartin bûn di demê 50 salan de li Sûriya bên encamdan, Beşar el Esed 88 ji sedê ji denga biribûn di berêkaniyê digel çendîn kandîdan de. Ji wî demê û heta niha rewşa Sûrî xirabtir dibe, pitir xelk derbeder bûne û şer di nêvbera komelên cuda cuda de her heye. 80 ji sedê ji xelkê di nav Sûriye de di jêr astê hejariyê de dijîn. Kampa Erîşe ya Dêrezorê li Rojhilatê Sûriyê ku 14,000 kesên bêşûnwarbûyî vedihewîne û di nav wan de 617 zarok hene, ew di rewşeke tenduristiya xerab de ne. Li gor berpirsên wan di şeş mehan de 17 zarok mirine. Heyva Sora Kurdî dibêje 80 sedî ji zarokên kampê nexweş in. Piraniya nexweşiyên wan di sîng de ne û Heyva Sor ew şiyan û alav nînin ku pêwîstiyên nexweşan hemî pêk bîne. Li kampa Erîşa ya taybet bi penaberên Dêra Zorê 14,000 kes hene. Hejmara zarokan di nav kampê de 617 zarok in. Rewşa tenduristiyê ji bo zarokan li kampê pir xerab e. Li gorî serjimarên fermî got di nava şeş mehan de 17 zarok mirine. Sedemên mirinên pir in, sedemek bi xwe tune nîne. Dibe ku nexweşiyên sîngî bin, heke bi lez zarok neyê dermankirin rêjeya mirinê bilind dibe. Ev malbata zarokekî ye ku di nozdeh vê mehê de mir. Zarokê yazdeh mehî bû, malbata wî dibêje ku germbûna çar rojan hat li ser. Wan bi xala tenduristiyê ya Heyva Sora a Kurdî li kampê wî veguhestin nexweşxaneya Hikmê ya Hesekê beriya ku bigihêje nexweşxaneyê mir. Pîleya germbûna wî bilind bû. Me derziyek lê da em vegerina malê. Paşî wê carek din germbûna wî bilind bû. Beriya em gihiştin nexweşxaneyê mir. Li gorî Heyva Sor a Kurdî got 80 ji sedî ji zarokên kampê nexweş in. Got di meha çaran de wan pêşwaziya 496 zarokî nexweş kirine. Piraniya nexweşan jî nexweşiyê sîngê ne. هاي نقطة، النقطة الثانية أحيانا عم نتواجه ب. Dibe ku kulbûna sîngê pir bin bi taybet di çileyê de ji ber kadûya stameniyê ku dibe nexweşên sîngê jî cureyên giran. Nexweşên navê li zarokan pir e, ew jî bi sedema ava ne paqij ya vexwarinê ye. Li kampa Erîşa tenê du navendên saxlemiyê yên guh didin zarokan hene. Xala Heyva Sor a Kurdî di meha çaran de pêdiviyên saxlemiyê ji bo 3341 penaber pêşkêş kirine. Got piraniya nexweşan tên veguhestin nexweşxaneyên bajarê Hesekê. Ji ber derfetên Heyva Sor a Kurdî têra pêdiviyên saxlemiyê li kampê nakin. Li gorî rêveberiya kampê got serjimar nêzîkî rêjeyên pir metirsîdar dibin. Karîna sînordar ya rewşa saxlemiyê ji bo zarokan li kampê ber bi rewşeke herî metirsîdar ve diçe. Zana Omer, Dengê Amerîka, Kampa Erîşa. بهێنە پێش چاوی خۆت ئەگەر تەمەنت تەنیا یانزە ساڵ بیت و لە بری ئەوەی بچیت بۆ خوێندگاوە و یاری لەگەڵ هاوڕێکانت بکەیت بگەڕێی بەناو زبڵ و خاشاک بۆ ئەوەی نانی خانەوادەکەت دەربهێنیت ئەمە داستانی سەهەر شەعبانە لە شاری دەوڵەمەند بە نەوتی کەرکوک. گەڕان بەدوای بژێویدا لەنێو خۆڵ و خاشاکی کۆکراوەی ماڵان بۆ سەحەر و براکانی بووەتە کاری ڕۆژانەیان، لە کوێش؟ لە شاری کەرکوکی دەوڵەمەند بە نەوت. ڕۆژانە دەردەچین بۆ کۆکردنەوەی قوتوی بیپسی بۆ ئەوەی هندێک پارەمان دەستکەوێ بۆ دەرمانی باوکم و کڕینی خواردن یا بۆ کرێ خانوەکەمان. شوکر بۆ یەزدان بژیومان بەم ڕێگەیە پەیدا دەکەین، زۆر ئاسوودە نیین بەڵام هەر شوکر بۆ خودا. بس بعد هاي العيشة احنا. سەحەری یانزە ساڵان هەژاری هەموو تەمەنی مناڵی دەبات، لە خەمی برا بچووکەکانیەتی، بە هیوایە بچنەوە بۆ قوتابخانە. انا اشوف صديقاتي يرحون. کاتێک هاوڕێکانم دەبینم دەچن بۆ قوتابخانە بێزار دەبم، بەڵام ئەوە ژیانی ئێمەیە، هەموو کەس حەز دەکا بخوێنێ، من باوکم نەخۆشە ناتوانم جێی بهێڵم، بەڵام براکانم هێشتا منداڵن گوناحن پێویستە بچنەوە بۆ خوێندن. بعدهم يراد لهم دراسة بعدهم صغار خطية اريدهم يرجعون يدرسون. ئەو قوتووی بیپسی و شەربەتانەی ساتی خواردنەوەیان لەزەتبەخشە، دۆزینەوەیان بە خاڵی و لەنێو زبڵداندا بۆ سەحەر و براکانیشی هیوایەکە بۆ بەردەوامیدان بە ژیان. فرۆشتمان، لە بەیانییەوە خۆم و براکانم ئەوەی کۆمان کردبووە 1000 دیناری کرد. ئیستا کار کەمە و گەرمایە. ئەو داهاتەی پەیدایان کرد کەمترە لە یەک دۆلار، بەڵام هێشتا سەحەر هیوایەکی هەیە تا باوکی چاک بێتەوە و ڕەوشی ژیانیان بگۆڕێت. تشتغل مثلا كهربائيات. ئیش و کاری کارەبایی ماڵانم دەکرد، هەروەها بۆیاخی دیوار و کاری سەقفم دەکرد، نەخۆش کەوتم و چاوەکانم نابینن، ئێستا هەموو بژێویەکمان لەسەر شانی ئەو کچە بچووکەمانە. سەرەڕای تەمەنەکەی، ئەم کیژۆڵەیە بڕیاری داوە بەردەوام بێت، خۆی و براکانی و تیکتۆکەکەیان ڕۆژانە لەو گەرمای هاوینەی کەرکوکدا زبڵدانەکانی شار تەی ئەکەن. انا مستمرة على هذا العمل. بەردەوام دەبم لەسەر ئەم کارە تا باوکم چارەسەری بۆ دەکەن و دیسانەوە چاوەکانی ببینێت و ماڵێکمان هەبێت و منیش واز لەم کارە بهێنم. یەحیا بەرزنجی، دەنگی ئەمریکا. Erdnîgariya herêma Colemêrgê ji çiyayên bilind pêk tê û gelek cihên geştyarî lê hene û balkêş in. Û Sûlavên Marînos yek ji wan cihan e ku 56 kîlometr ji navenda Hekarî dûr e. Ava Sûlavê ji sê çeman tê û tevlî çemê Zabê dibe. Pemnêrê Dengê Amerîka li Wanê bi hinek serdanerên Sûlavê re axivî û ev raport amade kir. Piraniya erdnîgariya herêma Culemêrgê anko Hekarî ji çiyayên bilind û bi heybet pêk tê. Di nava van çiyayên bilind û asê de gelek cihên xweş hene. Yek ji van cihên xweş jî avrêja Maronisê ye. Ev avrêj ji navenda bajarê Culemêrgê 56 kîlometra dûr e û li gundê Maronisê ye. Kesê ku serdana vê avrêjê dikin di destpêkê de tên nava gund û ji wê derê jî di nava çiyayên asê de heya ser avrêjê dimeşin. Dema ku digihin ser avrêjê, helma avê rûyê wan dide û heybet û guregura avê û bêhna hêlizê ya xweş wan pêşwazî dike. Avrêja Marunisê ku li quntarê çiyayê Katoya Marunisê ye ji erdî nêzî sih metra bilind e. Ava avrêjê ji sê rûbaran pêk tê û ber bi çemê Zapê ve diherike. Gundê Marînis li Culemêrgê du saeta nêzîkî du saeta dûr e. ئاستەنگا وێ یا بەرێ ئەڤ ئاستەنگە زوو دە هاتیە چێکردنێ. گوندیێت مە ژی گوند تێن لێ ڤێ ئاستەنگێ دەرباز بن چنە زۆزانە. ڕێیا وێ piçekê nexweş e belê li ber wê dikevîtin yanî cihekî hindî xweşkok e. Komek ciwan jî ji bo dîtina avrêja Maronisê ji bajarê Wanê hatine û heya berberê êvarî demek xweş derbas kirin. Di nava van ciwanan de Bariş Îlîş wiha behsa seyrana xwe dike. Ez îro hatime ser wê sûlawê bûm mêwanê Baran hatime ser sûlawa Maronisê. Em ji Wanê hatin û me pir begem kir cihek pir xweş e, pir delal e. Ber hatina me ber ezaba me ket. Kesên ku bixwazin herin serdana avrêja Maronisê divê ji leşkeriyê destûra taybet bistînin. Ji ber ku Walitiya Hekariyê her sal bi sedema şerê di navbera artêşa Tirkiyê û û endamên Partiya Karkerên Kurdistan PKK'ê de gundê Maronisê û deverê wê qedexe kiriye. Baran Kurt dibêje ku gund û zozanên wan pir xweş e lê ji ber qedexeyan hin astengî derdikevin pêşberî wan. Ev sûlava hûn dibînin ev avê li sûlavê têtin. Hemî zozanê me têtin. Zozanêt me nêzikê 20,000 pezê koçera têne ser. Yanî cihekî hinde xweşkok milet gelek qesta vêrê diket. Bes belê hin jî zaninê cihê me zû de were. Pîcekê li ber siyasî tiştê sıkıntî. Ji ber hindê em yanî milet bi stehî nayête vê derê. Belê yanî li ber wê ewdiyê dikevît wê bi stehiyê dikevît min û bête vê derê bi ger hîtin bête ser warê xwe bête ser cihê xwe. Herî dawî Baran Kurt ji bo temaşevanên Dengê Amerîka strana Heyran Dirabe got. Heyran Dirabe bi ho yeman o yeman çîne zozana dilo yemana Xwedê kebroka çêke bi ho yeman o yeman şaxê di berana dilo yemana Xwedê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Culemêrg. Bi vê raportê Kurd Connectiona îro bi dawî hat. Ta cara bê silavên hevkarê min Heyder Kerîm û Ferhat Felahî li kontrolê û li vir li stûdyo Canî Dîlan û min Salih Demîcer ji bo we her şad û bextewar bin.